Assalamualaikum kawan. Hari ini kita datang lagi nih di spot air terjun ini kawan. Masih penasaran nih kita sama spot yang satu ini. Alasan lain juga kita mancing di sini karena masih musim hujan aja di sini kawan. Jadi masih belum beranilah kita ya cari spot yang jauh-jauh buat mancing jauh-jauh. Oke kawan, apakah kita strike hari ini? Mari kita ikuti aja kawan video ini. Oh ya kawan, dan saya mau ngucapin terima kasih nih buat yang udah subscribe channel ini. Terima kasih dukungannya kawan. Dan yang belum subscribe, silahkan di subscribe dulu channel ini kawan. Oke kawan, jangan lupa jaga kesehatan. Yuk mari kita lanjut. Kita udah sampai nih di Batu, tempat mancing kita biasanya. Kita mau siap-siap aja dulu nih kawan. Target kita sih ikan hampala ya. Di sini masih banyak lah, masih ada lah hampalanya. Mudah-mudahan kita dapat angkat yang besar. Kentual atau wader belang, ikan ini paling besar hanya 3 jari kawan. Namun, tenaganya sangat dahsyat kawan, joran wader pasti melengkung. Pakai ini aja, Ray. Ada di sini, Ray. Itu di dalam tali-tali sana itu ada gua kawan, cukup dalam guanya. Itu air terjunnya. Dulunya tempat ini adalah tempat wisata pemandian alam kawan, tapi dulu ya, sekarang udah nggak lagi. Sekarang tempat wisata orang mancing sih kayaknya. Kita pasang 4 joran kawan di batu ini. Harapan kita sih hampala besarnya mau nyamber umpan kita ya. Oh ya, hari ini kita pakai umpan udang. Kita coba pasang tajuran di bawah situ. Harapan kita ada sidatnya yang makan. Karena biasanya ada di sini ada ikan sidatnya. Jadi kita pasang satu tajuran di situ.
Cibaru atau hampala. Ikan ini sangat pilih-pilih umpan. Apabila size besar itu biasanya di casting pakai umpan metal. Bentar. Mantap kawan. Airnya naik juga. Cibarunya. Lumayan nih size-nya nih. Setrek kita kawan. Bang Roy setrek ikan apa? Ikan apa bang? Baru. Ampala lagi kayaknya ampala. Terampala lagi kita. Goyang tuh, goyang Roy, goyang Roy. Apa itu? Ampala lagi. Orangnya bang. Kita angkat ampala lagi kawan, tau Cibaru. Tapi babonnya belum kena ini, masih kita incer. Nggak apa-apa, yang penting strike. Ini hasil mancing kita hari ini kawan, segini aja. Alhamdulillah. Udah sore ini, kita mau pulang. Terima kasih yang udah ngikutin kita sampai habis. Sampai jumpa di video berikutnya insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.